airde is Humas Éasca agus nniu tá méigeáil idir aonanta simplí a haisminn Steve, be méidir Johnny Humas agus nílí a coppla cóáir agus prósealaí bia, ach go fáilíonn is miniú maithe duine fasta bheith codú leat agus tú gobar sa kití. Leis an Humas seo a dhéanú be na cóáir seo a leanas daoí thart. Ceanna sicfíseaní, Éasca, Alla Olóige, Súlímóide, Gearlóig, Cumin agus Salam. Chur na cóáir ar fad is deas a phróisealaí bia agus meas géad go dtí go mbíonn meascán deas mín agat. Má tá sé róthirim, chur níos mó Éasca nó súlímóide isteach, agus bláis é, mar bhfuil tú sásta leis chur pibar dúas seo nó fiú amháin tahini. Humas is deach mála bag le píosa bag paprika ar mhar. An sin chur an baile a lár fleata mór le meascán glasraí nó fiú amháin briscí hartar, agus buin sult as an smalc deas sláinsiúil seo.